mängima kahekesi justkui kümne peal. Et nagu seespool ääreründajad, aga läksime ka. Frolov söödab tagasi. Ja nüüd Frolov viksib sööduga. Ja oi, praegu Milan Delevič päästab. Ja nüüd samal ajal ülesele ründab. Praegu saavad esimese hooga Paidemed hakkama. Nüüd Iljen kaugelt ja Charles on super türje. Ojama proovib mööda äärt leida ja Pihinit leiab ka. Ja kohe Pihin keerab ilusti liidu pealt maha. Läheb karistusalasse ka. Keskel on Koomis pakkumas. Läheb Pihin ise ja lööb ära. Dmitri Pihin 21. minutil ja korralik soolo. Korralik soolo praegu Dmitri Pihinilt. Sel liiga hooajal neljas värav. Ja korralik. On Pihin väga hea mees. Ja näitab seda kvaliteeti praegu. Oli varianti Koomisele ka sööta. Otsustas selle variandi kahjuks. Ja noh, mõistlik otsus ka võiks öelda selle peale. No vaatame. Siimaer keerutab selle palli tagumise tsooni. Jääb lahti ka ja Urren lööb, aga jääb natuke. Ja nagu ütlevad laulusõnad seega. Ega siin ei ole muud teha kui see ennast süüdistada, aga tuleb uuesti Kuressaare mängile. Ja nüüd on juba kolmas võimalus, aga ei lööda ära. Kivile paneb müüri paika. Kolmene müür paistab olevat. Või on kahene. Kolmene müür tuleb lööka. Ja ongi sees. Selle nurga alt ei praegu täitsa märkamatuks, sest et ei näinud ilusti, kuidas see pall lendas ja Michael Nylanderil teist mängu järjest karistus löögist värav. No võt. Kordi lahti. Frolov mängib peaga, aga see pall on liiga palju õhus ja lõpuks Kuressaare mehed saavad palli tagasi. Tuleb kaugelt ka löög Illinilt, aga olevale kaamerale sai korralikult pihta. Aga nüüd on jälle. Nüüd tuleb Pevtsofi löök ja selle Charge'u püüab. No, jääb natukene jänni, aga kokkuvõttes midagi hullu ei ole. Ja nüüd hõimana pea pallile Suusole. Suuso läheb värava peale, liigub jätkuvalt. Suuso lööb ja vajutab üle praegu. Surve alla ja siis annabki valesöödu õigus. Õigus lõikab palli vahelt. Nüüd õigus karistusalas läheb paremaga löögile ka ja läheb tagumisest postist mööda. Konks kohe mehe pealt maha ja nüüd on Paidel võimalik tõusta. See sai ei ole suluseisus. See sai tõuseb. Jätkuvalt see sai, aga Kaurkivila. Minnile mängida. Paneb nüüd palli sinna keskele tsooni. On kellegi rind vastas ja pall on lahtiselt ohtlik. Aga suvinõmm on söödul vahel ja kõik. Kolm üle minuti täis, täpselt sekundi pealt vilistab Grigorio Šomko selle mängu lõppenuks. Paide linna meeskonnale 2-0 võit. No,